Dobra. Teraz fajnie, to szybko. Co? Przebój, Spokojniejszy na świecie. Szwajcarii, rządzi. Dzień dobry. Pani właśnie może pan nazwać stronę panią? Złotóweczkę. Ale mógł pani właśnie robić drobne, ale pani w ogóle mnie nie lubi. Always. Przepraszam panią, czy można z panią przeprowadzić krótki wywiad? No. Czy pani mieszka w Rybniku? Tak. Co ja sądzę, że jest ładnym miastem. Jest duży, jest dużo ludzi, rozwija się, dużo firm nowych powstaje, dużo sklepów. Miasto, w którym każdy może rozwijać swoje zainteresowania i różnego rodzaju hobby. A co byś zmienił, jeżeli chodzi o wystrój miasta albo coś takiego? Myślę, że poprawiłbym jeszcze bardziej czystość, oczyścił rzeki i jeziora znajdujące się na terenie naszego miasta. A poza tym to już chyba tylko drobne sprawy administracyjne. Co pani sądzi w ogóle o Rybniku ogólnie? Jest fajnym miastem. Fajnie się w nim mieszka i są fajni ludzie. Ale w zasadzie tylko niektórzy. A co by pani zmieniła, jeżeli chodzi o wystrój może Rybnika? Chyba nic, powiem panu w zasadzie, mimo... No, może coś może wie pan co powiedzieć, może żeby ludzie nie niszczyli zieleni w Rybniku, to będzie lepiej, jeśli o to będziemy dbać. Nie, że kurczę nasadzić coś zieleń miejska i potem wszystko niszczą. Pani tutaj robi przez cały dzień. Co pani sądzi o czystości w ogóle w Rybniku? No, w miarę jest czysto, już się poprawiło od paru lat od tego, ale wie pan, zwracać z kolei komuś uwagę, żeby coś podniósł papierek, no to będzie larmo. Niepotrzebny. Czy jesteście z Rybnika, jeśli można wiedzieć? Z Boguszowic. A co sądzicie o Rybniku? Piękne miasto. Cały czas jest upiększane. E, Poprawia się, tylko mogliby zrobić porządek tam na tym Placu Wolności. znaczy, co się tam stało? A co się stało? Nie widział pan? Byliście razem? Nie byliśmy. No to trzeba tam pójść i zobaczyć, że stoi taka niedokończony plac budowy. To trzeba skończyć i wtedy będzie bardzo ładnie. No a co byście zmienili państwo, jeżeli chodzi, nie wiem, może o wystrój albo coś takiego? No to tak jak mąż wspomniał, właśnie ten plac. No, jest bardzo ładne miasto. A co by pani zmieniła, jeżeli chodzi o Rybnik? Co mi zmieniła? No, dużo chodników, żeby pozmieniali, były wygodniejsze. No, co poza tym? Nic. Jak wszystko gra? Wszystko w porządku.
filmu niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.